Ekwe, koṃwōj aolep. Ṃoktata, ikōṇaan kaṃṃoolol Jemedwōj ilañ kōn aelōñ jidik kein ad, im kōn mour im ājmour. Ij kile im kautiej aolep armej in aelōñ kein. Ilo iien in, ikōṇaan kōjeḷāik aelōñ kein ke eṃōj an itok meḷeḷe jān ministry eo an ājmour ke eṃōj an alikkar rainin ilo jiljino awa jota ke ewōr jiljino confirm case in COVID-19 ioon Mājro in. Enaaj diwōj ñan public tokālik condition level ko jān NDC. Ikōṇaan karoñ armej in aelōñ kein im kajjitōk ippād wōt jiṃor bwe jen pād wōt ilo aenōṃṃan im jen likūt ad lōke protocol im jerbal kein eto ad jerbali ñan bōbrae im kōjparok kōj ilo tōre in. Kōṇaki mask ko ilo aṃ diwōj ḷọk ñan meḷaaj ko im ijoko elōñ armej ie aolep iien. Eḷap an aorōk bwe jen ḷoor wōt wāween in kōnke kij in ijo ej deḷọñ ippān armej ilo ad menono im lọñiin bọtier im lọñier. Im eḷap an aorōk bwe jen barāinwōt kwaḷ peid iien otemjej. Jen jar wōt im kajjitōk bwe Anij en kōjeraaṃṃan Republic in ad. Koṃṃool.